Duérmete, niño, duérmete ya. Duérmete, niño, duérmete ya. Ay, mi bebé, ¿cómo estás durmiendo, mi bebecito? Muy lindo. Está roncando, estás, ¿verdad? Con una chancla le hice pum pum, le hice pum pum, le di duro. Hasta ya me dieron ganas de morderle un cachete, pa' que respete. No deja dormir y pedos ha echado unos 17. Y aparte le apesta la jeta y me deja sin comida.